The Chin Post in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. 2024 Pur ni 29 zanlei thawng chimnak kan thawk ṭhan cang lai. Marat Vam Bawl ka si. Chinram Mindat peng ah chawnh a fawi ngaimi chungtlik zawtnak in a luancia June 23 ni ah minung pakhat a nunnak a liam ṭhan i chungtlik zawtnak ruangah minung pathum an thi cang. Minung 12 sinah chungtlik zawtnak a kai ve caah cu khua cu luhchuah an kham tiah Mindat peng ralzaam zohkhenhtu phu in ṭuanvo ngei pakhat nih a chim. Mindat peng ralzaam zohkhenhtu phu in ṭuanvo ngei pakhat nih cun atu tiang chungtlik rai a thiang kho rih lo i a luancia June 23 ni ah khan minung pakhat a thi ṭhan. Khua 12 ah hi zawtnak hi a karh i cu circle pahra chungah khuakhat cu luhchuah kham a si. Atu tiangah minung pathum nih an kan liamtak cang i Paletwa lei hna ah cun hi rai hi minung 12 hrawng an thi cang. Sii-ai hi cu cawk awk a um pah ko nain a cawknak tu an harsatnak a cawknak tu ah harsatnak an tong cio hna tiah a chim. Atu lio hi Mindat peng ah ralzaam thonghra leng an um i Matupi khuapi kahdohnak ruangah ralzaam an karh ngaingai caah zingzan eidin tirawl kongah an harsa ngai hna. A hleiin sii-ai bawmhchanh an herh hna tiah Mindat peng ralzaam zohkhenhtu phu in ṭuanvo ngei pakhat nih cun a chim. Chinram thlanglei Kanpalet peng ah hrambunh in hriam a tlaimi Chin Brotherhood chunglei Chin Defense Force Kanpalet nih kan ukmi hmunram chungah kanmah he pehtlaihnak a ngei lomi hriamtlai phu nih sakhan an chiahmi kan um caah ri kan khiahmi chungah an i ṭhialkam dih a hau tiah nihin June 29 ni ah cathanh an chuah. A luancia May 21 ni kan rak thanh cang bantukin CDF Kanpalet nih a ukmi hmunram chungah kanmah theihpinak le sianhnak tel loin hriamtlai phu dang nih zei bantuk sakhan hmanh chiah khawh a si lo kan ti ko bu ah nawl zulhpiak loin hriamtlai phu dang nih sakhan an chiah ṭualmalmi kan hmuh i Kanpalet mizapi lemsawi le tei lemsawi le leiṭang dingin sawmnak tuah tibantuk ngol in a ra laimi July ni 7 ni khi rikhiah a donghnak bik a si lai caah kan ukmi hmunram in nan chuah dih a hau tiah CDF Kanpalet nih ralrin peknak an tuah. Atu bantukin ralrin peknak kan tuahmi cu duh loin CDF Kanpalet hmunram chungah pehzulh in sakhan chiah in a ummi paoh cu an tuahmi thil sual ruangah a cangmi dihlak cu anmah tein ṭuanvo an i lak a hau lai tiah CDF Kanpalet nih an thanhmi ah an langhter. Sac Chairman General Senior General Min Aung Hlaing nawlchuahnak in thongthlakmi sac ralbawi ngan General pali Su Chut, Mu Min Chun, Ku Ku Mong le Myat Tet U cu an hmuhmi minṭhatnak le badge vialte cu Min Aung Hlaing nih a thlihpiak ṭhan dih hna tiah theih a si. A luancia June nili ni ah khan sac hruaitu Min Aung Hlaing nih a tlaihmi ralbawi ngan pali cu an rak hmuhmi minṭhatnak le badge vialte an chuh ṭhan dih hna. A liamcia November ni hra ah eihmuar ruangah sac biaceih zung nih kum nga thongthlak dingin biakhiah piakmi Home Minister hlun Lieutenant General hlun Su Ṭhut cu a hmuhmi minṭhatnak C2 degree le Tiri Pianchi degree an chuh ṭhan tiah theih a si. A liamcia 2023 October ni hra ah rampi rawiphiartu ralkap zulhphung buar, eihmuarnak le ramleng tangka phungning loin tawnghtham ruangah nunchung thongthlak dingah biakhiah piakmi Lieutenant General hlun Mu Min Chun cu a rak hmuhmi C2 degree le Zeya Chaw Chin degree an chuh ṭhan. A luancia January thla thong kum hra thlak dingin biakhiah piakmi Northern Command Commander hlun Major General hlun Met Tet U cu a rak hmuhmi ralṭhat min ṭhatnak a rak hmuhmi ṭazei a chuh ṭhan tiah theih a si. A liamcia 2023 July ni 33 ni ah kum hra thongthlak dingah biakhiah piakmi Kachin ramkulh Myitkyina hrambunh Northern Command Headquarters Command Commander Major General Ko Ku Mong Song a rak hmuhmi Zaya Chaw Chin minṭhatnak degree an chuh ṭhan ve tiah theih a si. Yakhain ramkulh ah hrambunhmi Development Media Group DMG reporter Ku Chet Aung le zung rianṭuan Ku Su Win Aung cu SSC nih nizan June 28 ni ah Sitre khuapi biaceih zung ah an chuahpi hna i kum nga chung thongthlak in rianhrang ṭuanter dingin bia an khiahpiak hna tiah theih a si. DMG reporter Ku Chet Aung cu a liamcia 2023 October 29 ni ah Sitre khuapi ah tuahmi puai pakhat ah thawng a lak lio ah sac ralkap nih an rak tlaih. Cu pinah a rianṭuannak DMG zungah an kalpi i zunghngak Ko Su Win Aung zong an rak tlaih ve tiah theih a si. Sac nih DMG zung chung um camera, computer le seh thilri dangdang record an chiahnak ca, bank cauk, tangka le zungchung thilri vialte an rak lak dih hnuah zung zong an rak kharpiak hna. Sac nih Ku Chet Aung le Ku Su Win Aung cu Sitrel khuapi number one palek sakhan ah thong an thlak i chungkhar he tonnak an pe hna lo. Thongtla hremhmun ah voihnih tiang an kuat hna tiah theih a si. DMG reporter le zung rianṭuan pakhat le an rak tonmi kong he pehtlai in media, media dang pawl zong nih duhlonak an rak langhter i a zalongmi media, media rianṭuan humhimnak le mizapi sinah a dikmi thawngthanhnak kongah sac nih nawl an buar caah ramkip um organization le cozah hna nih sac cu an rak mawhchiat. Hramhram in nawlngeihnak a latu sac ralkap kuttang number 2 sakremh rianṭuannak headquarters le sehzung in CDM a tuahmi zung rianṭuan 106 nih a liamcia 2021 in 22 kum ah thlahlawh let hnih in an rak i cawimi tangka chiat sing 400 hrawng cu an pek ṭhan ti lo caah non CDM pawl nih pekpiak chung dingin sac nih theihternak a tuah hna tiah theih a si. CDM rianṭuan 106 nih an cawimi tangka an pek ti lo ruangah tangka an rak cawi lio i theihpitu nan CDM pahnih cu champiak chung dingin number 2 sakremh rianṭuannak hruaitu director nih a luancia June nili ni ah min a thutter hna i atu bantukin nan CDM pawl theihternak an tuah hna tiah theih a si. CDM 106 nih let hnih in thlahlawh an rak cawimi tangka cu June thla chungah hin a dihlak in pek a hauh cang caah headquarters le sehzung CDM rianṭuantu hna nih tangka an cawimi a theihpitu nan CDM pawl nih champiak ding a si. Zung kip ah theihternak zong an tuah dih cang i tangka an cham dingmi zat hi chiat nuai 30, nuai 9 le 50 le thong 40 le thong 39 a si. Sagaing ramṭhen Cunhlah peng ah umhmun khuar aa timmi sac ralkap pawl cu tualchung hriamtlai ṭangṭi phu nih an kah hna i sac ralkap a thimi an tam. Minung pahnih cu hriamnam pariat he an tlaih hna kong number one ralhmun ram ummi hna nih an thanh. Nizan June 28 zinglei suimilam 4 ah Sagaing ramṭhen Cunhlah peng chungah umhmun khuar timin rallam a sialmi Khamaya 361 sac ralkap le Pyusawṭhi 200 hrawng cu Intaing khua le Cohpung Kung khua ah tualchung hriamtlai ṭangṭi phu nih an kah hna i sac ralkap thimi an tam. Minung pahnih cu an i tlaihmi hriamnam pariat he an tlaih hna. Cu kahdohnak ah cun ṭangṭi phu in ralkap pahnih nih ram caah nunnak an pek veve tiah theih a si. Sagaing ramṭhen Indaw peng Nanta khua sac ralkap sakhan cu tualchung hriamtlai ṭangṭi phu nih an lak. Cu sakhan kahdohnak ah cun Khalaya 6 in Captain Pyune Mong Mong tel in sac ralkap 14 an thi i ṭangṭi phu nih hriamnam 20 le ralkap hmanmi thilri tam ngai an lak kong number one ralhmun ram PDF nih an thanh. Nizan June 28 zinglei suimilam 4 ah Injo peng Nanta khua sac ralkap sakhan ah umhmun a khuarmi Captain Pyune Mong Mong hruaimi Division 77 kuttang Khalaya 6 in sac ralkap 14 cu Kata pengkomh Battalion 2 EAOs KIA le Injo peng Pakapha ṭangṭi phu nih an kah hna i zinglei suimilam 10 hrawng ah sakhan cu a ningpi in an lak tiah theih a si. Cu kahdohnak ah cun Captain Pyune Mong Mong tel in sac ralkap 14 an thi i ṭangṭi phu nih hriamnam 20, drone kahnak pakhat, kuan 8492, bom 42, mine 15, kuan bawm 41, pehtlaihnak seh 12, chiapphiat seh pakhat, power station pakhat, lukhuh 11 le facang dip 40 le dip khat an lak. Sac ralkap Mitada Jet fighter pahnih in kahdohnak an tuah i bomb an thlak ruangah tualchung hriamtlai phu in ralkap pahnih hliam an tuar ve tiah theih a si. Sagaing ramṭhen Buchalin khuapi sac ralkap sakhan cu tualchung hriamtlai ṭangṭi phu nih an kah i sac ralkap 20 hrawng an thi kong tualchung hriamtlai phu ADRPA in ṭuanvo ngei pakhat nih a chim. June 27 zanlei suimilam 3 le cheu in kaphnih kar kahdohnak a chuak i suimilam 2 chung fak ngai in an i kah hnuah sac ralkap 20 hrawng an thi. Cu kahdohnak ah cun PDF pali hliamfak tuk lo an tuar ve. Sac ralkap sakhan zong kan hrawh khawh nain kan thazaang a tlawm deuh caah hnu kan tolh ṭhan tiah ADRPA in ṭuanvo ngei pakhat nih cun a chim. Buchalin khuapi chung sac palek sakhan, penguk zung, sianginn le Myanmar Economic Bank le Mu Private sianginn ah umhmun a khuarmi sac ralkap 200 hrawng cu Ṭangṭi phu nih drone in bomb an thlak hnawh hna i a thimi an tam caah sac ralkap nih vanlawng in bomb an thlak ve sual lai an phan ngai kong tualchung mi pakhat nih a chim. Buchalin khuapi ah sac ralkap le tualchung hriamtlai phu kar kahdohnak a fah ruangah khuapi chung um tualchung mi 4,000 leng cu a himnak hmun kawl in an zaam hna tiah ralzaam bawmchantu phu nih an chim. Siang ramkulh chaklei Leshio peng Namhu khua pawngah Kokang ralkap MNDAA le sac ralkap cu nihin June 29 zinglei ah an i kap i kaphnih kar kahdohnak a fak tiah theih a si. Nihin June 29 zinglei suimilam pahra le cheu hrawngah Leshio peng Namhu khua pawngah MNDAA an lut i kaphnih kar kahdohnak a chuak. Hmundang zong Kokang ralkap pawl umhmun an khuar hna tiah rallei thonglaknak hrampi nih an chim. Namhu khua pawng kahdohnak ahcun Leishio hrambun East Northern Command Headquarters um sac ralkap nih hriamngan in kahdoh an bawmh hna. Kaphnih kar kahdohnak a chuah hlanpi in sac nih drone a zaleng in an i chia i ralkap thazaang chap in timhlamhnak an rak ngei cia cang. Cu pinah Leishio khuapi luhnak hlei pawl le lampi vialte zong an hrawh dih tiah theih a si. MNDAA ralkap pawl cu Leishio peng lawng si loin Tipaw peng Sinhing khua lei ah ralkap thazaang 1,000 leng le hriamngan tampi i put in umhmun an khuar hna tiah tualchung mi hna nih an chim. Mandalay ramṭhen Ngazun peng sac palek bawi Tet Swe cu Myohta khuapi lakphak tidawr a ṭhut lioah tualchung hriamtlai phu nih an fimhlawm i aa tlaihmi meithal le hriamnam dang tete an lak kong Red Dragon Guerrilla minchian in ṭuanvo ngei pakhat nih a chim. Nihin June 29 zinglei ah Red Dragon Guerrilla minchiam phu ralkap pawl Ngazun Myohta lampi Myohta hmunram chung an um lioah Ngazun peng sac palek pawl le a kuttang pawl cu tualchung mi bantukin motorcycle in Myohta sehzung chungin an chuak i Myohta khuapi lakphak tidawr an ṭhut lioah Red Dragon Guerrilla minchian phu nih an kah hna i sac palek bawite Sui cu hmunril ah a thi i a kuttang pawl nih an zamtak dih tiah theih a si. Tutan kan thawngchimnak cu mah vial hin kan donghter rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Nikhat ni ah thawngpang thar he kan i tong ṭhan te hna lai.